سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال majlis yang ketiga, janganlah berangan-angan untuk menjadi kaya. Wahai kaum yang fakir, janganlah kamu berangan-angan hendak menjadi kaya. Boleh jadi kekayaan itu akan menyebabkan kehancuranmu. Dan engkau, wahai orang yang sakit, janganlah kamu berangan-angan untuk menjadi sihat. Boleh jadi kesihatan itu akan menjadi sebab kehancuranmu. Jadilah kamu orang yang berakal. Peliharalah budi pekertimu, supaya terpuji segala pekerjaan yang engkau kerjakan. Terimalah ketentuan ilahi yang sudah ditentukannya untukmu. Dan janganlah engkau menuntut tambahan atasnya. Ingatlah bahawa segala sesuatu yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepadamu adalah kerana permintaanmu. Maka hal itu akan membuat kekotoran dan kemurkaan yang mungkin ditarik oleh permintaanmu itu. Kecuali jiwa seorang hamba secara nalurinya dituntut untuk meminta. Jika ia diperintahkan untuk meminta, maka pemberian itu akan mengandungi keberkatan dan dengannya akan hilanglah kekotoran. Hendaklah engkau banyak-banyak meminta ampun, kesihatan dan keselamatan dalam agama, di dunia dan di akhirat. Terimalah semuanya itu dan perhitungkanlah. Janganlah engkau memberi pilihan terhadap Allah, dan jangan pula engkau membesarkan diri, kerana hal itu akan mendatangkan kebinasaan kepadamu. Janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah dan makhluknya dengan kemudahan, kekuatan dan hartamu. Kerana semuanya itu akan merupakan penyeksaan bagi dirimu. Sementara Allah akan menyeksamu sebagaimana seksaan yang diberikannya kepada orang-orang terdahulu. Dan sesungguhnya seksaan Allah itu amat pedih dan menyakitkan sekali. Celakalah kamu, lidahmu mengatakan bahawa engkau Muslim, tunduk dan patuh kepada Allah, sementara hatimu tidak demikian. Engkau mengatakan bahawa engkau seorang Muslim,
Tetapi tindakanmu bukan tindakan seorang Muslim. Engkau hanya Muslim ketika dalam keramaian, tetapi bukan dalam kesunyian. Ketahuilah, jika engkau melakukan salat, puasa, dan melakukan semua perbuatan yang baik, tetapi tidak melakukannya semata-mata kerana Allah, maka engkau adalah seorang munafik, jauh daripada nikmat Allah. Bertaubatlah engkau sekarang juga kepada Allah. Bertaubatlah engkau dari segala perbuatan, ucapan, dan semua tujuan keagamaanmu. Jadilah engkau sebagai suatu kaum di mana amal dan kebajikan yang mereka kerjakan bukan untuk memperolehi penghargaan manusia, tetapi semata-mata kerana Allah. Orang yang berbahagia adalah orang yang yakin, bertauhid, ikhlas, dan bersabar atas semua cobaan dan dugaan Allah, yang bersyukur atas semua nikmat dan kemurahannya. Mereka sentiasa mengingat Allah dengan lidahnya, dengan hatinya, dan kemudian dengan batinnya. Apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia, mereka terima dengan wajah yang tenang dan bibir yang tersenyum. Di sisi mereka, raja dan maharaja di dunia ini adalah orang-orang yang terasing. Sementara manusia dan semua penduduk bumi ini, menurut pandangan mereka adalah mayat, orang-orang mati, lemah dan sakit-sakitan. Keinginan mereka kepada syurga seakan-akan mampu menghancurkan perhatian mereka kepada semua makhluk. Sementara neraka di tangan mereka seakan-akan padam. Alhamdulillah. Kita panjatkan tinggi-tinggi syukur pada Allah Subhanahu wa taala, di mana dengan limpah rahmat Allah pada malam yang berbahagia ini kita sekali lagi dapat berhimpun untuk meneruskan muzakarah kita, pengajian kita. Merujuk kepada kitab kita Fathur Rabbani ala Faidur Rahmani, dengan terjemahannya Menjadi Kekasih Allah Subhanahu wa taala. Diskusi kita ataupun pengajian kita ini merupakan pengajian kerohanian secara langsung. Jadi sudut pandang kita yang mengikuti pengajian ini adalah sudut pandang kerohanian. Jadi kita harap dalam hal ini kita boleh membezakan sudut pandang kerohanian dengan sebaliknya. Jadi sudut pandang kerohanian akan berbeza dengan sudut pandang jasmaniah, secara umum. Mudah-mudahan kita mampu meletakkan nasihat-nasihat, bimbingan-bimbingan yang dikemukakan oleh Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala selaku musannif kitab kita, sebagai satu pandangan ilmiah, yang mudah-mudahan kita faham dan dapat menuntun kita, membimbing kita untuk mencapai 4 perkara. Yang pertamanya mencapai ilmu itu sendiri. Yang kedua mencapai kesedaran diri. Yang ketiga mencapai Allah menerima diri kita. Dan yang keempat mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam situasi apapun. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Nah, sampai di sini kita masuk ke pengajian kita masuk ke majlis ketiga. Kerana Fathur Rabbani, kitab Fathur Rabbani ini dia menggunakan istilah majlis. Manakala kitab Fathul Ghaib menggunakan istilah syarahan, itu kan? Majlis kah, syarahan kah, bab kah, kita tak kisahlah. Yang penting kita sedang
pengajian kita sedang menaik daripada satu isu kepada satu isu dan akan naik lagi kepada isu seterusnya yang sifatnya meninggi, yang sifatnya maqamat, sifatnya meninggi. Jadi justru itu, sebelum kita paham yang tinggi, kita kena paham yang rendah. Jangan kita nanti paham yang tinggi, yang rendah kita tak paham. Akhirnya yang tinggi itu pun hilang daripada pengetahuan kita, hilang daripada pengetahuan kita. Jadi dalam konteks kerohanian sangat penting untuk kita memahami apa yang kita sebut sebagai rendah kemudian menaik, sangat penting. Istilah ilmunya adalah maqamat. Sangat penting untuk kita memahami maqamat. Ya, mudah-mudahan. Okey, masuk kita kepada majlis ketiga dengan temanya janganlah berangan-angan untuk menjadi kaya. Walaupun istilah yang tertulis di situ jangan berangan-angan untuk menjadi kaya. Asalnya, teks Arabnya, musannif atau mursyid kita menyebut jangan berangan-angan, jangan banyak angan-angan, itu aja. Ya, teks asalnya. Musannif mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala menasihatkan kita melalui majlis ketiga. Temanya itu adalah jangan banyak angan-angan. Kenapa? Kerana banyak angan-angan ini memesongkan akal kita daripada memikirkan urusan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi banyak angan-angan sangat. Angan-angan itu akan memesongkan, mengalih pandangan akal kita, mengalih musyahadah kita dalam berurusan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar, itulah hakikatnya. Jadi musannif mursyid kita memulakan tema majlis ketiga ini dengan janganlah berangan-angan. Jangan banyak angan-angan, bahasa mudahnya begitu. Jadi kalau tak banyak angan-angan, kita nak buat apa? Zikir lah. Kenapa zikir? Zikir itu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak zikir apa? Zikir nafsi. Dah boleh ada zikir nafsi? Oh, itu tak tahu lagi. Oh, itu tak tahu zikir apa? Zikirlah zikir, tapi tak tahu zikir apa. Akhirnya zikir itu jadi caca marba. Tak tahu pasal, tak tahu sebab. Sekarang kita dah tahu zikir ni ada pasalnya, ada sebabnya. Zikir ni sebab ni, zikir ni sebab ni, zikir ni sebab ni. Gitu kan? Jadi kita dah tahu. Jadikan dia sebagai zikir, yang kita sebut zikir. Fikir, zikir. Fikir pun sebenarnya zikir. Berdasarkan kepada firman Allah yang kita bacakan. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal fikir itu pun jumlah zikir. Cuma bentuknya adalah bersifat kerohanian, gitu kan? Jadi menggantikan angan-angan adalah dengan zikir. Jadi sekiranya kita berzikir berarti kita membina hubungan, kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu berzikir mematikan angan-angan. Angan-angan mematikan zikir. Itu isunya. Jadi kita kurangkan angan-angan. Angan-angan jadi kaya kah? Angan-angan jadi cantik kah? Angan-angan jadi fairy tale kah? Angan-angan macam-macam angan-angan kan? Angan-angan jadi pengantin baru kah? Angan-angan jadi raja kah? Angan-angan jadi sultan kah? Macam angan-angan ada. Okey. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, wahai kaum yang fakir. Nah, ayat ini, sebab itu boleh sebut awal tadi ya, ayat ini adalah ayat kerohanian. Ya, bukan ayat fizikal, tapi ayat spiritual. Ayat yang menuntut sisi pandang spiritual. Ayat yang menuntut sisi pandang kerohanian. Kenapa?
Nah, sisi pandang kerohanian bermula dengan sedar diri, betul? Kan? Sisi pandang kerohanian bermula dengan sedar diri. Nah, orang yang sedar diri, nah dia mempunyai sisi pandang kerohanian. Orang yang tidak sedar diri, mereka tidak akan mempunyai sisi pandang kerohanian. Betul? Kan? Nah, orang yang tidak sedar diri umur 70 karaoke dia. Bentuk cincin, permata berlian. Nah, umur 70 sudah. Kan? Menari-nari lagi dia. Kan? Ada apa? Ada pendampingnya. GRO-nya. Kan? Umur 70 sudah. Mau mati sudah. Menari lagi dia. Coba. Kalau di Sabah sana banyak karaoke kan? Kenduri saja karaoke. Betul kan? Ada makcik-makcik yang nyanyi kan? Nenek-nenek pun ada kan? Nenek-nenek nyanyi lagu apa? Lagu Saloma. Saya pernah balik rumah mak mentua saya. Sebelah tu buat kenduri. Malam tu dia main apa? Main apa? Tong tang tak apa? Pengiring tangan. Gulin tangan. Main gulin tangan. Gamelan. Oh, gulin tangan nama dia. Oh tahu. Gulin tangan lagu tu. Gulin. Tangan. Malam. Kan? Malam esok nak kenduri malam tu. Lepas kenduri besok, siang tu marhaban siangnya. Nah, malamnya karaoke. Jadi banyak di Sabah sana. Sekejap-sekejap dengan suara atuk, sekejap-sekejap dengan suara makcik, sekejap-sekejap dengan suara nenek. Nenek pun karaoke. Allah, ya Allah. Jadi apa tu? Kalau kita bercakap dari sudut kerohanian, itu tanda hamba yang tidak ada padanya sedar diri. Kita belajar sudah ya bukan kemarin daripada kitab Futhul Ghaib, daripada mazhab pengajian kita yang lepas majlis kedua, sedar diri itu menjadi kunci, betul? Ya. Kita dah belajar sedar diri itu adalah kunci bermulanya hubungan kerohanian kita dengan Allah Subhanahu wa taala, terutamanya khususnya kemudian hubungan kerohanian kita dengan agama, dan ketiga hubungan kerohanian kita dengan diri kita sendiri. Nah, jika ada pertanyaan kenapa hubungan kerohanian itu bermula dengan Allah? Nah, jawapannya Allah adalah tujuan, Allah adalah matlamat. Sedar ataupun tidak sedar. Ya. Jadi di bawah kesedaran, Allah Subhanahu wa taala adalah tujuan. Allah Subhanahu wa taala adalah matlamat kita. Luar daripada kesedaran pun Allah adalah matlamat, Allah adalah tujuan. Walaupun nantinya tujuan dan matlamat itu dimusnahkan, dihapuskan daripada berada dalam rohaniah kita oleh nafsu kita sendiri. Tapi realitinya adalah seperti mana kita sebutkan tadi. Faham tak? Okey. Jadi seruan kerohanian yang datang oleh mursyid kita, katanya, wahai kaum yang fakir. Fakir bahasa Arab. Bahasa Arab bukan sebut fakir ya, faqir. Dengan qaf. Bacaannya faqir. Kemudian dimelayukan jadi fakir saja. Faqir dia ada dalam konteks fiqh, dalam konteks syariah, dalam konteks fiqh. Faqir lain, fakir miskin lain kan? Fakir miskin. Mana Abu Ya? Mana lebih fakir, antara fakir dengan fakir miskin, mana yang lebih, nak kata apa, lebih teruk? Fakir miskin lebih teruk daripada fakir.
Okey. Nah, itu pandangan fiqh ya, pandangan fiqh. Pandangan dari sudut fiqh. Okey? Nah, fakir miskin itu lebih teruk keadaannya daripada fakir. Nah, dalam konteks pandangan rohani disebut fakir saja. Pada menggambarkan tidak mempunyai apapun. Okey? Perkataan wahai kaum yang fakir, wahai kaum, nah kita manusia. Kaum di sini ai bangsa. Ya. Kerana kita ada bangsa manusia, kita ada bangsa jin, kita ada bangsa bunian, kita ada bangsa itu, bangsa ini. Nah, Walid pun baru berkenalan dengan lagi satu bangsa gaib yang sifatnya seperti manusia. Wajahnya semua keluar lampu. Sifatnya seperti manusia, matanya keluar lampu, hidungnya keluar lampu, mulutnya keluar lampu, telinganya lampu, semua lampu. Nah, aku tidak tahu banyak. Baru kenal saja. Nah, kamu orang lagi tidak tahu kan? Nah, jangan kau tanya-tanya. Gila kita semua. Masya Allah. Nah, daripada bangsa-bangsa makhluk ini, nah, kaum itu merujuk kepada kita, satu bangsa, disebut sebagai bangsa manusia. Dari wahai kaum, nah wahai bangsa manusia yang fakir, gambaran kepada tidak mempunyai, tidak ada, tidak memiliki apapun. Ya. Nah, kita memang fakir, kita memang bangsa makhluk yang fakir. Sesungguhnya. Nah, jadi poin kita sedar diri ya. Poin kita adalah kesedaran diri. Sedarkah kita bahawa kita adalah bangsa makhluk yang tidak mempunyai apapun? Nah, timbul tanda tanya. Lalu yang berada pada kita itu apa? Nah, kita belajar sudah melalui Futhul Ghaib ya. Nah, yang ada pada kita itu namanya pinjaman. Istilah saja. Yang ada pada kita itu namanya pinjaman. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala meminjamkan kepada kita yang tidak memiliki apapun untuk menjalani kehidupan ini ya, dengan segala yang dengan miliknya. Kan? Nah, Allah meminjamkan kepada kita segala miliknya. Bolehkah kita sebut begitu? Bahasa itu macam janggal ya. Allah memberi pinjaman, haknya kepada kita. Nah, itu mudah kan? Untuk kita hidup, untuk kita menjalani kehidupan. Faham Mimi? Kan? Maka Allah meminjamkan kepada Mimi mata yang macam ala-ala Cina-Cina gitu. Allah meminjamkan. Bawa apa angin ni Tahu mana? Oh, sampah. Tadi kata sampah, takut tak ni kriyorak Allah Subhanahu wa taala meminjamkan kepada atul mata. Ala-ala amoy sayur gitu. Allah meminjamkan kepada fas mata. Ala-ala Bangladesh gitu. Kan? Allah meminjamkan kepada kita telinga, Allah meminjamkan kepada kita otak, akal, kemudian Allah meminjamkan kepada kita semua. Ya, termasuk anggota zahir kita, fizikal kita, rohani kita. Semua dipinjamkan oleh Allah SWT. Dan sebagai keperluan untuk menghidupkan rohaniah dan jasmaniah kita, Allah pinjamkan kepada kita alam, persekitaran alam, udara dan sebagainya. Kan? Allah pinjam kepada kita. Udara tidak mungkin terhasil, melainkan ada tumbuh-tumbuhan. Nah, Allah SWT pinjamkan kepada kita tumbuh-tumbuhan yang membebaskan oksigen dan menyerap karbon dioksida yang dibebaskan oleh makhluk yang bernyawa. Kan? Nah, begitu kitarannya. Semuanya itu merupakan pinjaman Allah SWT kepada kita. Atas istilah, atas satu sifat yang namanya amanah. Ya.
pinjaman itu bersifat amanah. Di mana nantinya Allah Subhanahu wa taala akan menuntut semula daripada kita. Nah, hadis tentang itu banyak. Al-Quran pun menjelaskan tentang itu. Kan? Nah, Allah menuntut mata kita nantinya. Kau buat apa dengan matamu? Kan? Kau buat apa dengan telingamu? Kau buat apa dengan tanganmu? Kau buat apa dengan kakimu? Kau buat apa dengan akal? Kau buat apa dengan hatimu? Semuanya akan dituntut dan disoal oleh Allah SWT. Kenapa? Karena ianya adalah milik Allah, bukan milik kita. Lalu ada pada kita pinjaman dan kita memegangnya sebagai amanah. Jelaskah? Nah, sebab itu mata kita jaga mizi. Jangan kau suka-suka pandang yang Allah SWT tidak kasih tahu kah. Jaga mata, tunduk saja. Nampak perempuan kau jalan tunduk. Mau langgar tiang, biar langgar apa? Dapat pahala langgar tiang, kau tahu. Hah? Betul kami sih? Nah, alhamdulillah. Ya begitu. Telinga kita perlu jaga karena dia adalah amanah. Begitulah seterusnya. Seluruh yang dipinjamkan Allah SWT kepada kita adalah amanah. Lalu apa yang kita miliki? Apa yang kita ada? Ya. Nah, pertanyaan itu perlu dijawab oleh kita secara kesedaran diri kita. Pertanyaan itu perlu dijawab oleh kita dengan kesedaran diri kita. Sedarkah kita yang kita sebenarnya tidak memiliki apapun? Aku banyak harta, banyak berduit. Nah, duit itu, harta itu tetap pinjaman daripada Allah SWT yang nantinya Allah SWT akan menuntut menyoal. Ya kan? Aku banyak bini. Bini pun pinjaman daripada Allah SWT yang nanti Allah menuntut dan menyoalnya. Ya kan? Banyak anak, sama saja. Banyak apapun yang namanya banyak, nah semuanya akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala dan disoal. Ya, jadi persoalannya apa yang kita ada? Nah, di sana dengan kesadaran dirimu, ya, dengan kesadaran diri kita terjawab bahwa kita sebenarnya tidak memiliki apapun. Betulkah? Betulkah? Nah, kalau tidak memiliki apapun, istilahnya apa? Nah, itulah istilahnya fakir. Ya. Jadi kita sebenarnya fakir. Dan hakikat itu adalah hakikat yang perlu diterima oleh orang-orang yang membangunkan rohaniah. Orang-orang yang membina rohaniah. Orang-orang yang mau membetulkan rohaniah, membersihkan rohaniah. Dan seterusnya mencapai yang kita sebutkan tadi, ilmu, sedar diri, Allah menerima diri, dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Jadi fakir, memang fakir. Nah, dalam kita ramai-ramai ini Walid yang paling fakir, Pak. Betul. Jujur saja, tidak mempunyai apapun. Baju pun ku pakai yang kuyak-kuyak saja. Mau beli benang jahit pun ku tiada duit, Pak. Tukar. Nah, duit milik mamamu, bukan milikku. Nah, aku tidak ada apa, Pak. Numpang saja. Kadang-kadang kena marah, Pak, aku. Mau suruh hantar pulang rumah mak bapak aku tidak mak bapak lagi. Yatim piatu aku. Tukar. Nah, sedih saja aku di bawah pokok manggis itu. Nangis sorang-sorang. Tahu kan? Oke. Janganlah kamu berangan-angan hendak menjadi kaya. Nah, Walid pasti bahwa ini adalah terjemahan. Dalam teks asalnya tidak menyebut tentang kaya. Mungkin penterjemah ini terpengaruh dengan satu terjemahan yang dibuat oleh Sadar Hussain, seorang ulama di orang Pakistan. Jadi terjemahan Sadar Hussain ke atas Fathur Rabbani ini, jadi dia yang bercakap tentang kaya. Daripada banyak-banyak terjemahan, hanya Sadar Hussain seorang saja, Maulana Sadar Hussain, mudah-mudahan Allah merahmatinya, yang bercakap tentang berangan-angan kaya. Karena menurut Sadar Hussain, ya, setiap orang mempunyai angan-angan untuk kaya. Nah, sejauh mana benar, sejauh mana betul, terserah kita. Tapi setiap orang semuanya berangan-angan untuk kaya.
mesti ada angan-angan untuk kaya. Kan? Nah, Walid sendiri tidak tahu berapa ribu kali aku berangan-angan kaya saja, tahu. Satu hari kurang angan-angan apa? Bawa truk sampai di tengah jalan bawaan, tiba-tiba ada dengar bunyi siren polis mengejar. Bunyi macam siren polis. Tengok dari cermin belakang nampak apa? Ada kereta, datang tepi kereta aku, dia buangnya guni di dalam kereta itu. Apa? Panggil apa itu? Kamu orang panggil apa? 4-wheel drive itu. Pick up. Dia buang dalam pick up aku. Guni. Dia lari terus. Polis terus kejar dia. Nah, jadi aku pun pulang-pulang sampai rumah, buka berhenti tengok ada guni di dalam pick up. Tidak tahu dari mana. Nah, naik, buka tengok, duit dalam guni itu. Jadi rupa-rupanya akhirnya ada filem. Kan? Akhirnya dibuat filem. Angan-anganku rupanya filem. Ada orang angan-angan sepertiku juga. Tahu tak? Dia orang buat filem. Apa filmnya? Jutawan Fakir. Dengan tema lagunya, Kalau Aku Kaya, Hari-Hari Hari Raya. Itu kan? Allah ya Allah. Jadi betul kan? Setiap orang ada mempunyai angan-angan untuk kaya. Itu menurut Maulana Sadar Husin. Ya, adapun mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala, dia bercakap tentang angan-angan saja. Ya. Nah, tidak kira angan-angan kaya kah, angan-angan cantik kah, angan-angan apa kah, angan-angan jadi kuat kah, angan-angan jadi handsome kah, tidak kira, umum saja, terbuka saja. Oke, jadi kita sebut secara begitu ya. Janganlah kamu berangan-angan. Itu hakikatnya. Selanjutnya, hendak menjadi kaya. Nah, jadi kalau tidak boleh berangan-angan jadi kaya itu, mau angan-angan apa yang kita sebut awal tadi kita sebut dah. Ya. Jangan berangan-angan. Habis sebaliknya zikir. Boleh saja berzikir dengan akal, boleh saja berzikir dengan hati. Nah, kalau kita faham kerohanian, dan boleh saja berzikir dengan fizikal kita, dengan jasmaniah kita. Tapi tetap, pada sisi ahli-ahli rohaniah, berzikir dengan rohaniah itu lebih baik daripada berzikir dengan jasmaniah yang lalai. Betul kan? Faham kah? Nah, mulut subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Nah, lain-lain lalai semua. Nah, itu lebih bersifat rugi daripada rohaniah kita berzikir. Ya. Akal dan hati kita berzikir, mengingati Allah, berhubungan dengan Allah. Nah, walaupun nantinya perbuatan kita itu lalai. Di sisi pandang ulama. Okey. Jadi katanya, ni kita kait dengan Maulana Sadar Husin boleh sebut ya. Bukan teks asal mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Jadi katanya, boleh jadi kekayaan itu akan menyebabkan kehancuranmu. Nah, pertama, angan-angan itu. Angan-angan itu. Ya, merosakkan komunikasi rohani kita dengan Allah SWT. Itu pertama. Dan yang keduanya, kekayaan yang kita angan-angankan, ataupun apapun yang kita angan-angankan, nah, boleh jadi dia merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, itu boleh jadi. Apalagi kalau kita bercakap pengaruh kepada angan-angan itu adalah hawa nafsu kita. Nah, itu kan? Pengaruh kepada angan-angan. Angan-angan akan mencetuskan keinginan. Nah, kita belajar sudah semua. Angan-angan akan mencetuskan keinginan. Keinginan inilah nantinya membuat-buat sehingga dia rela bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Manusia kerana mau menyempurnakan keinginan, nah, mereka bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Apalagi dalam keadaan tidak ada kesedaran diri, ya, dengan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan katanya, dan engkau wahai orang yang sakit. Nah, jadi khitabnya, kesimpulan daripada teks yang kita bacakan tadi, jangan banyak angan-angan. Lebih baik banyak zikir. Nah, itu maksudnya. Ya. Kesimpulannya. Angan-angan mau kaya kah, mau apa tak kira. Tapi jangan banyak angan-angan. Kita belajar sudah. Angan-angan itu lain, cita-cita itu lain ya.
kita belajar secara psikologi moden, kita belajar secara tasawuf, ya. Kita telah membentangkan bahawa angan-angan itu lain dan cita-cita itu lain. Cita-cita berserta dengan tindakan, sedangkan angan-angan tidak ada berserta dengan tindakan. Nah, yang tidak berserta dengan tindakan itulah sampai di dalam bahasa Melayu dipanggil angan-angan mak jenin, kan? Dalam di kalangan orang Melayu nak ada satu apa? Dipanggil apa ni? Angan-angan mak jenin. Dipanggil apa? Peribahasa. Dipanggil peribahasa. Kan? Seperti angan-angan mak jenin. Kan? Jadi satu bentuk angan-angan yang tidak ada tindakan. Kan? Nah, selama mana angan-angan itu ada tindakan, maka itu tidak dipanggil angan-angan. Nah, begitu. Dan katanya, dan engkau. Nah, engkau di situ menjurus kepada kita semua. Kita semua. Dan engkau, wahai orang yang sakit. Nah, tadi fakir kita. Sekarang sakit. Nah, sudut pandangnya, boleh sebut sudah tadi, sudut pandangnya adalah kerohanian. Nah, artinya apa? Arti wahai orang yang rohani yang sakit. Wahai, nah engkau di situ kita kan? Wahai orang yang sakit rohaniahnya. Nah, di situ kita belajar, kita pinjam ya. Kita pinjam daripada Syekh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Bahawa rohaniah kita ya. Rohaniah kita ada 3 tahap. 1, segar. Nah, jangan segar bos, hidup. Istilah pun kita kena jaga-jaga juga, takut kita keliru. Hidup sihat. Kan? Yang kedua, sakit. Nah, sakit nantinya ada sakit sikit-sikit, sakit teruk, tenat dan sebagainya. Kan? Kita klasifikasi begitu. Yang ketiganya adalah mati. Nah, ini tahap rohani, tahap kerohanian. Kan? Jadi yang hidup sihat, masya Allah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dapat berkomunikasi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, di sini kita belajar. Kita dah belajar yang rohaniah yang hidup dapat berkomunikasi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dalilnya? Dalilnya adalah fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan Allah sentiasa mengilhamkan. Fa'alhamaha, maka kami ilhamkan kepada mereka. Siapa mereka? Bukan kerbau. Ya, mereka bukan kerbau. Kalau ada orang yang menggunakan istilah mereka bagi kerbau, nah itu salah besar. Kan? Mereka bagi kita, bagi manusia. Nah, mereka-mereka itu, kami ilhamkan kepada mereka-mereka itu apa yang baik dan apa yang buruk. Kami ilhamkan, nah, ilham itu adalah medium Allah Subhanahu Wa Taala berkomunikasi dengan kita, hamba-hambanya. Ya kan? Nah, artinya ada komunikasi di antara Allah dengan kita. Nah, hanya rohaniah yang hidup saja, hidup sihat saja dapat berkomunikasi. Ya. Nah, dan kita sedang berusaha untuk menghidup sihatkan, ya, menghidup sihatkan rohaniah kita. Ya. Jadi apa yang disebut oleh musannif tadi, mursyid kita tadi, mungkin kita berada di sini. Mungkin. Ya. Dia menggunakan istilah apa tadi? Orang yang sakit. Ya, sudut pandang rohaniah. Berarti sakit itu adalah rohaniah. Orang yang sakit rohaniahnya. Nah, yang ketiga itu mati. Orang yang rohaniahnya mati, nah langsung tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Dia hidup macam binatang ternakan saja. Bangun pagi pikir makan, cari makan, ya, pulang petang pikir makan, tidur. Nah, rutinnya begitu. Tanpa memikirkan urusan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadahkah, apakah dia tidak difikirkan. Kalaupun dia mau fikir, nah setahun sekali. Apa? Buat moreh, buat kenduri bulan puasa. Kan? Nah, sampai-sampai itu jadi adat saja, bukan ibadat saja, jadi adat. Tahu tak? Nah,
ibadah itu jadi adah semata-mata, jadi adat semata-mata. Nah, ini gambaran-gambarannya untuk menunjukkan bahawa ada orang yang rohaniahnya mati. Jadi kita perlu berbimbang kalau kita pun sampai ke keadaan-keadaan rohaniahnya mati. Nah, ini menjadi sukar, ya, menjadi payah, menjadi sulit untuk menerima petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, penunjuk daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, apalagi nasihat daripada para ulama. Sangat sulit. Nah, jadi agak sederhana musannif kita menggunakan istilah ataupun mengambil tahap wahai orang yang sakit saja. Berarti musannif kita ambil yang tengah-tengah. Nah, mungkin ya, kita katakan mungkin di bawah pengaruh, di bawah kesadaran diri kita. Nah, kita andaikan kita termasuk orang-orang yang rohaniah sedang sakit, begitu, kan? Nah, perlu kepada obat untuk rohaniah. Nah, kalau kepala sakit saja kita cari Panadol, obat untuk jasmaniah kita, gitu kan? Nah, apapun yang sakit, kita cari obatnya. Ada orang sakit itu, sakit ini, sakit itu, sakit ini, cari obat dia, kan? Nah, kalau rohaniah kita sakit, tidak perlu obat kah? Kan? Sakit hati pun kita cari obat. Sakit hati. Okey. Jadi, dan engkau wahai orang yang sakit. Nah, andaikan kita termasuk dalam orang yang sakit. Orang yang sakit rohaniahnya. Andaikan begitu. Nah, kita saja yang tahu tahapnya. Ada berapa tahap? Andaikan kita kata ada 3 tahap. Tahap sakit teruk, tahap sakit biasa, tahap sakit teruk, tahap tenat. Nah, kita andaikan begitu, ya. Kita andaikan yang rohaniah kita dalam kesedaran kita, ya. Kita andaikan rohaniah kita ada 3 tahap sakitnya. 1 apa tadi? Sakit biasa. Biasa. Okey. Yang kedua teruk. Yang ketiga tenat. Nah, kita andaikan begitu. Nah, kita saja yang tahu. Kita masing-masing tahu. Kita berada di posisi mana. Sebab apa? Sebab isu kerohanian adalah isu rasa dan perasaan. Nah, berarti rasa dan perasaan kita boleh menanggap kita berada di posisi mana. Posisi tenat kah? Posisi apa tadi? Teruk kah? Dan posisi biasa. Kan? Nah, itu. Okey. Janganlah kamu berangan-angan untuk menjadi sihat. Nah, jika kita sakit, janganlah kamu berangan-angan untuk menjadi sihat. Isu kerohanian, ya. Kena jelas. Kalau dalam konteks jasmaniahnya sakit, nah, kita tetap perlu kepada obat. Itu terkait dengan jasmaniah. Sakit gigi, nah, perlu kepada obat untuk sakit gigi. Sakit kepala, perlu kepada obat untuk sakit kepala. Begitulah. Dari sudut pandang jasmaniahnya. Dari sudut pandang rohaniahnya. Ini kita bercakap dari sudut pandang rohaniah. Janganlah kamu berangan-angan untuk menjadi sihat. Nah, jangan kita berangan-angan untuk menjadi sihat. Boleh jadi kesihatan itu akan menjadi sebab kehancuranmu. Boleh jadi sihat itu menjadi sebab kehancuran kita. Nah, boleh faham kah? Tak boleh faham. Berangan-angan, kita sakit, lepas itu kita berangan-angan untuk jadi sihat. Berangan-angan. Banyak orang yang macam tu sebenarnya. Bahkan mungkin semua kita pun macam itu. Ketika kita sakit, kita berangan-angan. Kalau aku sihat, aku mau bangun setiap malam tahajud. Kita pun berangan-angan lah. Kan? Selalu jadi macam tu. Apabila dah sihat, tidak bangun tahajud. Nampak tak? Ada orang yang ketika sakitnya dia berangan-angan. Kalau aku sihat, aku mau sedekah, aku mau derma, begitu, begini, begitu, begini. Bila dia sihat, dia tidak melakukan apa yang dia angan-angankan. Faham tak? Ini yang terjadi, ini yang lazim terjadi. Jadi sebab tu, yang kita perlu faham adalah angan-angan itu. Jangan ada angan-angan. Nah, kalau ada zikir, kalau ada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, rohaniahnya maupun jasmaniahnya itu, bukan angan-angan.
Kenapa? Karena tidak pernah berlaku, tidak pernah sempurna angan-angan itu. Boleh faham kah? Allah ya Allah, betul. Walid pun tiba-tiba datang terfikir betul apa yang disebutkan oleh mursyid kita ini. Banyak saja angan-angan kita begitu, begini, begitu, begini. Nah, lebih baik kita jangan angan-angan. Lebih baik kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang pasti adalah hubungan dengan Allah, bukan angan-angan. Sedangkan angan-angan itu adalah sesuatu yang tidak pernah pasti, betul kan? Namanya pun angan-angan. Dan siapa yang boleh memastikan? Kan? Okey. Jadilah kamu orang yang berakal, katanya. Nah, kita semestinya menjadi orang yang berakal. Apa maksud orang yang berakal di sini? Nah, jelas sudah berdasarkan dalil yang kita baca. Kan? Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Nah, menjadi orang yang berakal adalah menjadi orang yang berfikir urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, berdasarkan dalil itu. Nah, berfikir tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala, maksudnya apa? Maksudnya kesedaran diri, ya. Berfikir tentang apa yang telah diciptakan. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Maksudnya berfikir tentang apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, berfikir tentang apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tujuannya apa? Tujuannya supaya mengundang sedar diri kita. Nah, begitu. Ya. Nah, sedar diri kita itulah nantinya akan memotong, akan menghapuskan, menolak angan-angan, menggantikannya dengan zikir. Itu kan? Boleh paham enggak? Nah, jangan lambat ya. Pick up kena kuat. Sebab pengajian kerohanian, tahap kita, tahap pick up kena kuat. Jadi makan nasi 3 pinggan seorang. Baru pick up kuat. Tahu tak? Makan ayam hari-hari. Setahun kemudian semua bulat-bulat habis semua. Okey. Jadi katanya, jadilah kamu orang yang berakal. Nah, ayatnya seolah-olah hendaklah kita jadi orang yang berakal. Maksudnya apa? Nah, orang yang berakal itu orang yang sedar diri kan? Itu sebut sudah tadi. Orang yang berakal itu adalah orang yang sedar diri. Nah, orang yang tidak ada kesedaran diri, nah itu sebenarnya orang yang tidak berakal. Tidak berakal artinya tidak menggunakan akal untuk menghubungkan mereka dengan hak yang hak, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Peliharalah budi pekertimu ai adab. Pelihara ai jaga, peliharalah ai jagalah budi pekertimu, budi pekerti ai adabmu. Nah, ini tuntutan. Ya. Tuntutan orang yang belajar ilmu tasawuf berarti belajar adab. Nah, ini dasar. Dalam dasar kita belajar semua. Dalam dasar kita belajar semua. Tauhid, fiqh, tasawuf. Tauhid belajar iman, fiqh belajar Islam, tasawuf belajar adab ataupun akhlak. Ini komponen. Komponen-komponennya. Fakta-fakta ni semua dah kita dah tunjuk dah. Semua dah hafal dah. Kan mesti kan? Alhamdulillah. Anak-anak kita semua hafal. Kita ya tak ada nak hafal. Iman. Bukan. Sorry. Ini apa? Kita panggil struktur perkembangan ni. Allah, agama, diri. Bukan. Satu komponen.
Ya, jadi jalurnya jelas. Jalurnya sangat jelas. Agama, ilmunya nama fiqh, kan? Diri, ilmunya nama tasawuf, dan pelajarannya adalah adab. Jadi berarti dalam Islam dah ada satu disiplin Rabbani yang datang daripada Allah, datang daripada Rasul. Ilmu yang namanya adab. Selain daripada ilmu yang namanya Islam, selain daripada ilmu yang namanya iman. Kemudian abad ketiga hijrah baru dinamakan dengan ilmu tauhid, dinamakan dengan ilmu fiqh, dinamakan dengan ilmu tasawuf berdasarkan kepada ijtihad para ulama. Nah, fakta ini adalah fakta yang sangat jelas. Dan dasarnya adalah untuk hubungan dengan Allah, untuk hubungan dengan agama, untuk hubungan dengan diri kita. Ya. Dasar ni, fakta ni adalah fakta yang sangat jelas. Okey. Jadi untuk kamu orang ya, yang belajar, 10 tahun lagi kamu orang belajar pun, selama mana tidak bercanggah dengan fakta-fakta ini, kamu orang benar. Datang pendekatan macam mana sekalipun, hujah macam mana sekalipun. Nah, tetap berdasarkan kepada fakta-fakta ini, nah, kamu orang sebenarnya berada di dalam kebenaran. Faham tak? Jelas? Nah, sebab itu kena hafal. Pada bila-bila masa pun ada saja di dalam kepala kita. Dasarnya. Okey. Jadi peliharalah budi pekertimu. Nah, di sana menunjukkan budi pekerti, adab itu adalah bagian daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Adab itu adalah bagian daripada syariat Allah Subhanahu wa taala yang perlu berdiri seiringan di dalam diri kita. Dengan nama tauhid. Itu boleh terang sudah semua orang. Tauhid adalah kesatuan. Kesatuan apa? Kesatuan iman, Islam dan ihsan. Kesatuan adab. Nah, sini ihsan kan? Nah, istilahnya silap sudah. Nah, ihsan. Nah, ihsan itu adalah adab. Okey. Tadi apa? Kesatuan tadi ya. Nah, dalam konteks kesatuannya begini. Adab ataupun ihsan di sini. Kemudian ibadah di sini kan? Ibadah dan kemudian akidah. Nah, ini kesatuan. Jadi ini datang daripada jalur ini. Ini datang daripada jalur ini dan ini datang dari jalur ini. Ya, tidak salah kan? Dasar-dasar itu. Jadi susunan saja, tapi ini menggambarkan kesatuan ya yang perlu ada dalam diri kita. Berarti tidak ada pemisahan di antara adab, ibadah dan akidah, tidak ada pemisahan. Nah, tidak mungkin begini. Di sini adab, di sini ibadah, di sini akidah, tidak mungkin begini. Dan mesti begini dalam kehidupan kita. Berarti satu. Nah, di sini adalah ihsan, di sini adalah Islam, di sini adalah iman. Okay? Nah, jadi bentuk kesatuan ini berjalan terus sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan berlaku permisahan, apabila berlaku pemisahan, contohnya si A nak adabnya bagus, kan? Tapi ibadahnya fail dan akidahnya fail. Nah, ini kafir. Mungkin munafik, dan mungkin syirik dan sebagainya. Luar daripada wilayah ataupun keadaan-keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu fakta-faktanya. Okey. Jadi katanya peliharalah, jagalah budi pekertimu, adab. Nah, jadi satu tuntutan di sana, dan tuntutan itu dalam satu bentuk saja yang kita sebutkan syariat, ya. Nah, memang syariat
Allah menuntut kita menjalankan, menyempurnakan syariatnya. Dan syariat itulah satu sisi pandang disebut agama. Nah, sisi pandang huraiannya adalah iman, Islam dan ihsan. Jelas ya? Okey. Jadi, peliharalah. Supaya terpuji segala pekerjaan yang kau kerjakan. Supaya terpuji. Nah, terpuji itu berarti kebajikan. Terpuji dengan makna menjadi kebajikan. Supaya terpuji segala pekerjaan, supaya terpuji ai menjadi kebajikan. Segala pekerjaan ai amalan. Segala pekerjaan ai amalan yang engkau kerjakan. Jadi apapun yang kita buat, apapun yang kita lakukan, nah jadi kebajikan. Makan jadi kebajikan. Tidur jadi kebajikan. Nah berak pun jadi kebajikan. Kencing pun jadi kebajikan. Jangan kencing orang saja. Itu kejahatan, tahu kan? Bangkil mana bangkil? Oh, kau tidur saja bangkil. Lena kah? Jangan lena bang. Okey. Terimalah ketentuan ilahi yang sudah ditentukannya untukmu. Nah, sisi lain, kita belajar untuk menerima ketentuan ilahi yang sudah ditentukannya untukmu. Nah, isu ini sebenarnya isu besar. Isu ketentuan Allah Subhanahu wa taala adalah isu besar. Sampai mencetuskan golongan-golongan yang menyeleweng daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi, yaitu Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah, kan? Dan lain-lain, yang berpaksikan kepada isu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ahli sunnah wal jamaah mempunyai jalan keluar tersendiri dalam berpegang dengan isu ketetapan Allah Subhanahu wa taala itu. Nah, kita jelaskan sudah. Ada 3 hal penting terkait dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Satu, namanya qada. Kedua, namanya qadar. Dan ketiga, namanya takdir. Dan semuanya berjalan serentak. Ya kan? Hanya qada ada 2 sifat. Satu, sifat apa? Belajar sudah. Sifat azali. Ya kan? Satu, sifat azali. Dan yang kedua, sifat majazi. Nah, itu kamu orang belum belajar. Yang disebut saja malam ini. Satu sifat azali. Nah, kita belajar sudah itu hari. Sesuatu dalam ketetapan Allah yang belum disandarkan, dikaitkan kepada masa. Kan? Nah, itu sifat azali. Yang kita pada dasarnya tidak tahu. Melainkan Allah memberitahu kita. Kan? Nah, yang kedua, sifat qada yang majazi. Nah, yang majazi itulah terkait dengan masa. Terkait dengan waktu. Ya. Allah menjadikan makhluknya, kemudian Allah menjadikan waktu. Allah mengikat sekalian makhluknya dengan waktu. Allah mengikat sekalian makhluknya dengan masa. Maka kita pun diikat dengan masa. Sampai masa, pulang kepada Allah SWT semua orang. Kan? Tidak ada yang akan menungkat dunia, menungkat langit. Sampai masanya, balik kepada Allah. Nah, masa. Dalam ukuran kita, masa itu bermula dengan saat. Kemudian menjadi minit, minit menjadi jam, jam menjadi hari, hari menjadi minggu, minggu menjadi bulan, bulan menjadi tahun, tahun menjadi bertahun-tahun. Nah, akhirnya mati begitu saja. Ya kan? Nah, itu ukuran masa. Allah mengikat sekalian makhluknya dengan masa, khususnya kita manusia. Nah, masa kuat, kau jadi hantu. Masa sakit macam sekarang Walid ni, nah baru mau jadi baik. Masa segar bugar, kau jadi hantu. Masa kau tidak mempunyai keupayaan, baru kau mau pegang tasbih subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kan? Nah, jangan begitu. Jangan begitu. Nah, Nabi mengajar kita masa kuat inilah yang kita perlu lakukan kebaikan-kebaikan apapun. Nah, nanti ketika kita lemah, ketika kita tidak mempunyai keupayaan, nah apapun yang kita lakukan nantinya berdasarkan kepada keupayaan kita saja. Betul kan? Nah, macam itu. Nah, macam tu tengok. Mana upaya? Betul. Enak dia. Angkat bata petang tadi, betul kan?
Nah, kamu orang kasih tu angkat bata buat apa? Jangan bang. Nak letih dia. Betul tak? Okey. Jadi katanya terimalah ketentuan ilahi. Nah, jadi sana belajarlah untuk menerima ketentuan ai ketetapan. Nah, istilah lazim kita adalah ketetapan kan? Nah, ketentuan ai ketetapan. Nah, belajar terima. Ya. Yang namanya apa? Yang kita berdepan, ya, secara umum kita berdepan namanya takdir, ya kan? Secara umum ya, namanya takdir. Satu namanya qada, kedua namanya qadar, yang ketiga namanya takdir. Nah, jadi belajarlah menerima takdir. Nantinya kau akan faham bagaimana menerima qadar dan kau akan faham bagaimana menerima qada. Nah, itu maksud. Sekiranya kita tidak belajar menerima takdir, nah kita tidak akan faham bagaimana mau menerima qadar dan selanjutnya mau menerima qada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi kaitan-kaitan yang kita sebutkan tadi. Kaitan dengan masa yang merupakan qada majazi, kaitan dengan tidak terkait dengan masa yang kita sebutkan sebagai qada azali. Nah, semua ini menuntut kita faham, ya. Jadi isunya adalah belajar menerima takdir. Ya, secara kerohanian kita bincang, belajar menerima takdir. Nah, jangan sampai kita tidak tahu menerima takdir. Apabila kita tidak tahu menerima takdir, berarti kita tidak pernah faham qadar dan kita tidak pernah faham qada. Nah, sebenarnya kita tidak beriman. Gitu kan? Dalam perkara iman, fail satu, fail semuanya. Gitu kan? Nah, paham sih? Nah, dalam perkara iman, tidak sahnya beriman dengan qada dan qadar itu menyebabkan tidak sahnya keseluruhan yang lain. Nah, itu fakta yang sangat jelas. Sepakat saja para ulama kita, para mutakallimin, ya. Okey. Terimalah ketentuan ilahi yang sudah ditentukannya untukmu. Nah, kita gunakan istilah belajarlah menerima. Nah, jangan sampai kita tidak tahu menerima. Dan sampai-sampai buruk adab kita dalam penerimaan terhadap takdir, qadar dan qada Allah Subhanahu wa taala. Ya? Nah, isunya nanti yang bakal terjadi sekiranya kita tidak belajar menerima, ya, buruk adab. Nah, buruk adab itu nantinya akan membawa kepada perkara akidah, ya, akan membawa kepada perkara akidah dan merosakkan ibadah. Ya, nah, itu yang paling berbahaya. Okey. Dan janganlah engkau menuntut tambahan atasnya. Nah, sisi pandang lain, sisi kerohanian ini, jangan kita suka menuntut tambahan atas apa yang ditakdirkan Allah kepada kita. Nah, Allah takdirkan kita sekarang, nah, kaya tidak, miskin pun tidak. Ya, sekarang Allah takdirkan kita sekarang, ya, sekarang kaya tidak, miskin pun tidak. Nah, alhamdulillah, syukur saja, memadai saja. Belajar untuk memadai. Nah, kita belajar sudah majlis kedua. Belajar memadai. Zuhud itu artinya belajar memadai, kan? Nah, kita belajar memadai. Apabila kita memadai, nah, di sana akan melahirkan syukur. Betul? Ya. Apabila kita memadai, di sana akan melahirkan sifat syukur. Nah, hanya orang yang memadai saja pandai alhamdulillah. Orang yang tidak pandai memadai, nah, mana cukup ini, mana cukup ini, mana cukup, mana cukup, mana cukup. Nah, penuh dengan rasa tidak pernah cukup. Mana mungkin wujud syukur di sana. Fahamkah? Nah, itu. Nah, itu kita belajar dalam majlis kedua. Nah, cantum saja dengan hal yang sedang kita sebutkan sekarang. Allah, ya Allah, betul, bah, sangat betul. Dan janganlah engkau menuntut tambahan atasnya. Jangan kita menuntut-nuntut. Nah, Allah kasih kita seperti sekarang, wasihat. Walaupun bukan berapa sihat pada dasarnya. Kan?
tinggal 22 hari lagi aku. Kan? Nah, dia bukan berapa sihat lah. Ya, syukur alhamdulillah saja. Nah, karena kita bersikap memadai, bersifat memadai, nah kita tahu untuk melahirkan rasa syukur kita kepada Allah. Rasa syukur. Syukur itu apa, Mizi? Nah, jelas kan? Syukur itu adalah mengembalikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih, dengan perasaan terima kasih kita. Jadi hak Allah kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita makan kerana dia, tidur kerana dia, sakit kerana dia, sihat kerana dia. Nah, kembalikan kepada dia dengan rasa terima kasih. Nah, itu. Faham kah? Nah, bukan dengan rasa tidak memadai. Jika rasa tidak memadai menguasai diri kita, nah tidak akan memunculkan syukur. Kalaupun memunculkan hanya di lidahmu, tidak di hatimu. Yaqulu nabi al-sinatihim laisa fi qulubihim. Mereka berkata dengan lidah mereka, tetapi tidak dengan hati mereka. Berarti tidak dengan rohaniah mereka. Itu bahaya. Ya? Ingatlah bahawa segala sesuatu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadamu adalah kerana permintaanmu. Nah, satu hal yang kita perlu ingat, apapun yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dalam takdir kita adalah merupakan permintaan kita. Sedar atau tidak sedar. Permintaan ai kemahuan. Nah, dhabitkan perkataan itu supaya tidak menjadi janggal dari segi pemahaman. Ingatlah bahawa segala sesuatu yang diberikan Allah Ta'ala kepadamu, nah, yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita dalam takdir kita, ada dua. Baik atau buruk, ya kan? Suka atau duka. Hak atau batil. Nah, gitu kan? Nah, paksinya, dasarnya cuma dua saja. Baik atau buruk saja. Jadi ingatlah bahawa segala sesuatu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadamu, ai baik atau buruk dalam takdirmu, adalah kerana permintaanmu, adalah kerana kemahuanmu. Nah, kemahuan perkataannya. Kemahuan ada dua. Ya. Ini kalau dalam ilmu psikologi belajar ini, kemahuan. Kemahuan kadang-kadang kita sebut keinginan, ya. Kemahuan. Nah, sini. Ada dua. Ya. Satu, kalau dalam bahasa Arabnya dipanggil apa ya? Kemahuan yang lazim. Lagi satu, kemahuan yang ghair lazim. Itu dalam teks-teks klasik. Kemahuan yang lazim berarti keinginan-keinginan yang semua orang inginkan. Ya, semua manusia inginkan, semua hamba Allah inginkan. Nah, satu lagi keinginan-keinginan yang ghair lazim. Nah, ghair lazim itulah berbeza. Ya, orang itu keinginannya begini, orang ini keinginannya begini. Lelaki itu keinginannya mau menikah sampai 4. Lelaki ini keinginannya satu saja. Kan? Nah, lelaki ini keinginannya mau jadi perempuan. Perempuan ini keinginannya mau jadi lelaki. Macam-macam. Keinginan. Itu ghair lazim dipanggil. Faham kah? Nah, istilah itu boleh sebut supaya ke depan nanti kita berjumpa dengan istilah-istilah yang serupa, ya. Okey. Jadi, kata musannif, ingatlah bahawa segala sesuatu yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepadamu adalah kerana permintaanmu, ai keinginanmu. Nah, sedar tidak sedar, apa yang berlaku di dalam takdir kita merupakan bahagian daripada keinginan kita. Contoh, ya. Contoh. Mizi ada sudah Honda Dash. Dash kah? Dish kah apa? Aku tidak tahu. Dash. Ada sudah Dash. Nah, sekarang dia menginginkan Y suku. Bukan Y suku lagi, Y3 suku pun keluar sudah, kan? Nah, dia menginginkan itu. Mau betul-betul itu. Sampai-sampai berbohong-bohong dia dengan mamaknya, dengan ayahnya, berbohong-bohong dia. Pusing-pusing dia. Nah, akhirnya dia dapat Y3 suku itu. 3 hari kemudian terkangkang Mizi di traffic light sana, Pak. Tersangkut di lampu traffic light itu. Motornya ada bawah trailer. Nah, faham? Ini contoh, ya. Nah, kenapa berlaku begitu dalam takdirmu?
kerana kemahuanmu sendiri. Jelas ke? Nah, begitu. Faham ke? Sama saja sekarang. Sekarang anak-anak perempuan hampir-hampir tidak mau mendengar ibu bapaknya dalam soal perkahwinan, pernikahan mereka. Nah, mereka mempunyai alasan sendiri, mempunyai ketentuan sendiri. Nah, ada ibu bapak yang bilang jangan. Nah, mau juga dia. Nah, menikah 3 bulan kemudian baru dia tahu rupa-rupanya yang dia suka, lelaki yang dia suka itu adalah pehun. Tahu tak? Pehun tahu tak? Nah, penagih. Nah, kenapa terjadi begini dalam takdirku? Nah, takdir itu terjadi berdasarkan kepada kemahuanmu. Nah, ini maksudnya. Faham tak? Nah, kita saja yang selalu lupa bahawa takdir yang berlaku, apapun takdir yang berlaku dalam hidup kita, suka maupun duka, baik maupun buruk, adalah terkait rapat dengan permintaan, terkait rapat dengan keinginan kita. Nah, itu. Terkait rapat dengan kemahuan kita. Perhatikanlah. Jelas? Nah, sebab itu baginda Nabi SAW bersabda, jika kau mau kebaikan, kau akan dapat kebaikan. Jika yang mau itu keburukan, kau akan bertemu dengan keburukan. Nah, hal itu adalah khitab. Hal itu adalah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Sama saja, susah, senang dan sebagainya. Hakikatnya sama saja. Okey. Maka hal itu akan membuat kekotoran dan kemurkaan. Nah, kerana keinginan kita, kerana kemahuan kita, nah akhirnya berlaku sesuatu di dalam takdir kita. Sama ada baik ataupun buruk. Itu maksudnya kan? Maka hal itu, nah sekiranya buruk misalnya, maka hal itu akan membuat kekotoran dan kemurkaan. Hal itu akan menyebabkan, menyebabkan. Hal itu, apa hal itu? Nah, hal itu isim isyarah balik kepada menuntut tambahan, berlebih-lebih. Menuntut tambahan itu sama saja maknanya dengan berlebih-lebih. Tidak memadai. Nah, itu. So, hal itu akan membuat menyebabkan kekotoran. Nah, secara rohaniahnya kita belajar sudah. Ada berapa kotoran rohaniah? Kita belajar sudah semua orang. Fas, menantu. Nah, ini. Bagus, pokok 3 walid. Walid 1 saja. Ada 3 walid. Okey. Walid yang pertama apa? Ada 3 kekotoran. Yang pertama apa? Yang pertama namanya syirik. Nah, kita perlu sesedar-sedarnya. Syirik adalah kekotoran terhadap rohaniah kita yang paling besar. Itu kan? Nah, yang kedua Fas. Yang kedua nifak. Nifak adalah sebahagian daripada kekotoran yang sangat besar terhadap rohaniah kita. Nah, yang ketiga apa? Yang ketiga fasik. Nah, fasik, kita perlu sedar juga bahawa fasik adalah sebahagian daripada kekotoran besar terhadap rohaniah kita. Nah, jelas itu. Nah, jangan ketiga-tiga kekotoran ini ataupun salah satu daripada kekotoran ini ada dalam rohaniah kita. Ya. Kenapa? Nah, sekiranya ada kekotoran ini dalam rohaniah kita, maka kita akan mendapat kemurkaan. Nah, di sana bilang terus dan kemurkaan. Nah, kita mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hidup kita dalam kemurkaan Allah Subhanahu wa taala siang dan malam. Nah, kita takut itu kan? Kita takut hidup kita dalam kemurkaan Allah siang dan malam. Menyebabkan kita jauh langsung daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan ini hal yang perlu kita sedar. Termasuk di dalam kesedaran. Yang
yang mungkin ditarik oleh permintaanmu itu, yang mana kekotoran dan kemurkaan itu mungkin ditarik, disebabkan, ya, mungkin ditarik, disebabkan oleh permintaanmu itu, disebabkan oleh permintaan kita sendiri, kemahuan kita sendiri, kan? Nah, tidak pelik apa? Ya, Walid tetap menyifatkan hal ini tidak pelik. Ada orang yang ada kereta proton saja, boleh dia pergi ke masjid, boleh dia pergi mendengar kuliah, majlis ilmu. Nah, tiba-tiba dia menginginkan kereta yang hebat, begitu begini. Dia pun dapat berkereta hebat. Nah, ketika dia dapat kereta hebat, masjid pun tidak nampak dia. Betul kan? Nah, banyak terjadi begitu. Lagi cantik, malam-malam dia menarik. Hari ini Nora, besok PA, lusa Kia. Kan? Nah, menarik saja kerjanya. Nampakkah? Betapa begitu sebutkan tadi, kemahuan kepada sebuah kereta yang bagus itu boleh menyebabkan jadi mudarat. Begitu kan? Hubungan kita dengan Allah SWT boleh menyebabkan jadi apa? Jadi kekotoran kepada rohaniah kita dan mengundang kemurkaan Allah SWT. Nah, kiaskan kepada hal-hal yang lain. Ya. Nah, kalau orang perempuan itu nantinya langsir-langsir di rumah. Kalau boleh pakai lagi langsir itu biar, walaupun pudar warna dia kan. Jangan kau kacau-kacau suamimu mau langsir baru. Oh, Jekyll Elan 80%. Jualan gudang meletup. Nah, itu orang berniaga kan. Jualan gudang meletup lah, itulah, inilah. Dia besar-besar. Dia punya tulisan saja gantung di situ besar bas. Tulisan saja 80% diskaun. Nah, kau ketar sudah. Begitu. Mau beli itu, mau beli. Jangan, kalau langsir di rumahmu itu masih elok, pakai saja. Nah, pudar sudah warnanya, kena panas. Biar dia pudar, biar dia hancur dulu. Baru beli yang lain. Faham tak? Nah, begitu, bah. Takut kerana langsir itu nantinya menyebabkan kotoran. Berlaku kotoran pada rohaniah kita. Gitu kan? Dan mendapat kemurkaan Allah SWT. Nah, faham tak? Nah, nanti belum tukar langsir lagi, kau dapat kemurkaan Allah SWT sudah. Macam mana? Kau lawan suamimu, bah. Si Mael Lambung itu. Suami bilang, Atul. Dia bukan bilang Atul, bilang ayang. Abang tengah tiada duit ni. Kau buang mana duitmu? Kau belah bujang mana? Janda mana kau belah? Nah, kau cakap begitu dengan dia. Nah. Kemurkaan Allah SWT sudah kena kan? Nah, begitu, bah. Belum lagi beli langsirnya. Tahu tak? Contoh mudah, genuine. Kan? Jangan. Allah, memadai saja, kan? Memadai saja. Alhamdulillah, bah. Rumahku langsir begini saja. Alhamdulillah. Jangan fikir, bah. Nanti orang tengok cakap apa, cakap. Dia mau cakap apa, biar dia cakap. Kan? Kita jangan. Begitu. Boleh tak? Ini nanti datang pakcik cakap apa, nanti datang makcik cakap apa, nanti datang itu cakap apa, nanti datang orang ini cakap apa. Kau fikir orang cakap, kau tidak pernah fikir Allah SWT cakap. Nah, itu kesalahan kita. Kan? Nah, kebanyakan kita begitu. Nah, kerana itu jangan. Nah, itu yang bilang disebut oleh musannif kita, jangan tadi. Di awalnya jangan. Nah, itulah. Allahu Akbar, ya Allah, betul. Walid faham saja ini. Banyak perkara, banyak keinginan kita yang menyebabkan kemudiannya jadi kacau bilau. Ya? Kerana kita berlebih-lebih. Jika kita bersikap memadai saja, Masya Allah, kita selamat. Banyak keadaan kita akan selamat. Nah, kerana kita tidak bersikap memadai, itu yang jadi rusak habis. Okey. Kecuali jiwa seorang hamba secara nalurinya dituntut untuk meminta. Nah, kecuali secara nalurinya pada jiwa seorang hamba dituntut untuk meminta. Ya, kita minta. Yang lain, keadaan lain kita memadai. Kita belajar untuk memadai. Gitu kan? Nah, melainkan naluri seorang hamba dituntut untuk meminta. Sebagai contoh, nah, dia tidak ada apa mau makan. Sebagai contoh. Kan? Mungkin dia ada anak, ada tanggungannya begitu begini. Dan dia tidak ada untuk makan. Nah, ketika itu dia meminta. Nah, itu tidak menjadi kesalahan. Ya, tidak menjadi buruk adab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kenapa? Karena meminta itu adalah keperluan, meminta untuk keperluan, bukan meminta untuk berlebih-lebihan. Faham tak? Nah,
Nah, jika meminta untuk tidak berlebih-lebihan, tidak apa. Kan, bang, minta duit sikit bang. Kenapa? Saya mau beli apa AA? Suami garang kan? Apa AA? Mau beli apa bedak. Kan? Jadi kau dia terkejut, bedak. Dia pun kasih kau duit untuk beli bedak. Nah, bedak itu keperluanmu kan? Nah, namanya keperluanmu tidak apa. Dan keperluan pun diukur juga. Kalau bedakmu saja 300, kan? Mati suamimu, tahu tak? Jadi ada ukuran-ukurannya terkait dengan memadai atau keperluan. Itu. Okey. Jika ia diperintahkan untuk meminta, maka pemberian itu akan mengandungi keberkatan. Ya, jika ia diperintahkan untuk meminta. Nah, secara kerohanian kita belajar sudah ya, ada apa ya? Ada perintah Allah Subhanahu wa taala yang menyuruh kita meminta. Ada. Ya, baca saja surah At-Taubah ayat 30. Sekiranya tidak silap, 30 ke 130. Khudz min amwalihim shadaqatun tutahhiru ila akhir ayat. Cek kan? Mu'jam. Ayat berapa? Ambillah sebahagian daripada harta-harta. Maksudnya mintalah sebahagian daripada harta-harta mereka bagi membersihkan. Nah, Allah menyuruh kita meminta. Allah menyuruh kita mengambil. Faham tak? Nah, berarti ada suruhan Allah Subhanahu wa taala untuk meminta, mengambil dan sebagainya. Ada. Ya. Nah, sekiranya berlaku dalam bentuk perintah Allah Subhanahu wa taala sebegitu, maka pemberian itu akan mengandungi keberkatan. Ya, pemberian itu akan mengandungi keberkatan dan dengannya akan hilanglah kekotoran. Contoh boleh sebutkan tadi, si miskin yang mau makan pun tidak ada. Nah, dia berhak untuk meminta. Kan? Nah, ketika dia meminta, kita yang memberi kepadanya barakah, dia yang memakan makanan yang kita beri kepadanya barakah. Faham tak? Nah, sebab apa? Sebab di sana ada perintah Allah Subhanahu wa taala. Faham? Perintah kepada yang meminta, perintah kepada yang memberi. Jelas kan? Nah, akan terhasillah di sana disebut sebagai keberkatan, dan keberkatan itu akan membawa kepada hilanglah kekotoran. Nah, keberkatan itulah yang akan membawa kepada kebersihan rohaniah kita. Menghilangkan kekotoran rohaniah kita, membawa kepada kebersihan rohaniah kita. Daripada apa? Daripada syirik, daripada nifak, dan daripada fasik. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala Maha bijaksana mengaturkan. Hakikatnya Allah mengaturkan kepada hamba-hamba ini supaya hamba-hamba ini mencapai kebaikan. Tinggal hawa nafsu kita saja yang besar, ya, yang menjadi penghalang, yang merosakkan komunikasi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Nah, boleh fahamkah? Ya, yang teks yang kita baca ini boleh fahamkah? Boleh, insya-Allah dengan izin Allah. Kita semua ada asas sudah. Okey, kemudian kata musannif, hendaklah engkau banyak-banyak meminta ampun. Yang sepatutnya kita kena banyak minta ampun. Bukan minta tambahan itu, tambahan ini, itu tidak memadai, ini tidak memadai, itu tidak cukup, ini tidak cukup. Bukan itu. Yang sepatutnya apa? Minta ampun sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemarin kita tahu sudah kaedah meminta ampun melalui zikir nafsi. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, astaghfirullah. Nah, selama ini aku tidak menyedari bahawa Allah saja memadai bagiku. Nah, aku fokus itu, aku fokus ini selain daripada Allah. Nah, sekarang aku sedar sudah, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, astaghfirullah. Nah, kemudian apa? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, sesungguhnya aku tidak punya daya upaya apapun melainkan limpah rahmat pertolonganmu. Nah, selama ini aku tidak sedar itu. Astaghfirullahalazim. Nah, itu semuanya membersihkan diri kita. Ya, membersihkan rohaniah kita.
Jadi katanya, hendaklah engkau banyak-banyak minta ampun. Nah, minta ampun itu, lafaz yang diajar oleh baginda Nabi kita adalah Astaghfirullah. Al-Quran menyatakannya begitu juga, kan? Fastaghfirullah. Minta ampun kepada Allah. Okey. Kemudian katanya apa lagi? Kesihatan. Nah, boleh juga kita meminta kesihatan. Meminta Allah memberi kita kesihatan untuk beribadah kepadanya. Nah, bukan kau minta sihat, nanti kau sihat, kau jadi hantu. Ya kan? Kau sakit, Allah, ya Allah, sakitnya gigi, ya Allah, sakitnya gigi, ya Allah. Nah, mulut kau ya Allah saja ketika sakit. Nah, lepas gigi kau baik, bagus sudah. Nah, kau pergi cari orang lain pula. Kau tidak peduli Allah Subhanahu Wa Taala, sebutnya pun tidak, misalnya. Ya kan? Nah, itu. Nah, boleh minta kesihatan, ya, silakan. Ya. Untuk apa? Untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan katanya, dan keselamatan. Boleh juga meminta keselamatan. Ya. Tapi semuanya dalam agama. Perhatikan ya. Nah, itu sebab itu boleh sebut pada kita semua, isu kerohanian kita perlu PK. Ya. Jadi kita perlu banyak minta ampun, perlu banyak minta kesihatan untuk beribadah, dan perlu banyak minta keselamatan. Minta keselamatan ini minta perlindungan. Seperti mana diajar oleh baginda Nabi kita Muhammad SAW, ta'awuz itu kan. Nabi SAW dalam hadis yang sahih, ada dua versi, dua riwayat yang berbeza. Nah, satu, Nabi minta ampun, minta perlindungan daripada Allah, kepada Allah 100 kali. Nah, satu versi yang lain, 70 kali. Ya. Manakala versi Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha, nah tidak tahu bilangannya banyak mana. Aisyah tidak tahu bilangannya, menunjukkan banyak Nabi SAW berta'awuz, minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itulah keselamatan. Dalam agama katanya. Jadi bukan kau minta ampun, bukan kau minta sihat, bukan kau minta keselamatan untuk lain, untuk perkara lain, untuk hal lain. Nah, sebaliknya untuk agama. Artinya apa? Untuk imanmu, untuk Islammu, dan untuk ihsanmu. Nah, itu Pak. Di dunia dan di akhirat. Ya. Bukan saja untuk dunia yang kau minta, bahkan sampai untuk akhirat. Nah, berarti minta ampunmu, keampunan sampai akhirat. Sebab itu ada di antara doa Nabi SAW, ya Allah, ampunkanlah dosa kami di dunia dan di akhirat. Ada doa baginda Nabi SAW menyebutnya begitu. Waghfir lana fid dunya wal akhirah. Ampunkanlah kami di dunia dan di akhirat. Jadi kita pun perlu belajar hal yang sama. Minta ampun daripada Allah SWT bukan untuk dunia, bahkan sampai akhirat. Kesihatan untuk dunia sampai akhirat, begitu juga keselamatan dalam agama untuk dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan ya. Jadi ini yang kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah keadaan-keadaan yang kita sepatutnya berada atas nama membersihkan rohaniah kita daripada kotoran-kotoran yang namanya syirik, yang namanya nifak, dan yang namanya fasik. Dan membaikkan adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan agama, dan kemudian dengan diri kita, sesama makhluk dan sebagainya. Kita berhenti di situ, nanti kita sambung kata musannif, terimalah semuanya. Wallahu a'lamu bishawab au kama qala. Nah, kitab Fathul Ghaib boleh di sini hilang ke mana? Siapa yang pinjam? Ada orang pinjam? Kitab Walid pinjam buat apa? Bukan ada dhabit. Kalau orang mau tengok kitab Walid satu dhabit pun tidak ada yang Walid gunakan di sini. Dhabit Walid semua di otak. Coba. Nah, ada soalan kah? Okey. Habis? Tak ada apa? Dan malam ni semua dijemput makan dulu lah sebelum balik. Kak makan situ. Ini dia menurut dah.
Kasih lu semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Aqimis salah.